go na ne dialan to we mon nuer dial tin ko ko ken chilo te dram an banak lun wala ten taka special guest nial shol bulak panan di ngai kone tham kwat me dera na tit mulaw nya chi ni nyuma ro de jog jeg ro de jog ni we jeg ni. I think it's very important part today ko be yanjo shol bulak be yana ling ko ulang county wajen dit way langa wajen dina gorten de goro de shol de te ke question ni yentiane kata andan to gator ka ta dan da wi mon ke yanyo. Bulek, welcome to this interview. Yeah. Okay. Diro la ne dialen kuje donc teram la ling ni jamial Bulek but kare jimene who is mial Bulek shol Bulek sorry. Menero la ne dialen tin long ba video nanu ba guje ken so da kanangai. Galong manyam de talware de kam charli ke tapot ke goro wale ba ka ke interview banyo de wimon ane pot tegi rewre de talware de kam kor kot ko che kon dial ja chu kon chang ma lari talware long yene rinal dial yang tong nuer ke yang kane today so an chwala chwal Bulek chot panan dai chwala Bulek ka diok. Okay. Bulek diok. Me, I'm a big fan of your song, so thank you. So please, can you give freestyle for our viewer or those who will see your picture? Like people, they don't know you, but without mic, can you give them freestyle? Maybe they will. They are telling me that you are a big rapper. Thank you. Okay. Bana palpinko bana jo Bulek diok. A new song, so I hope everyone will enjoy. Yeah. Chamrol bongo junub waje che way wan min logo budore da wuro bishan taka da Christian la ngaire da kanay chetan junub wona jikal liya ngwane tichi chwor ko queen gadu bungu wani ka da cheng waje jiru na kan ko la pin junub ngon jen sin ka tadu sin mikka bu kudaro dollar ay so Sudan bi gat ko ra ci cheng la lon ko cook to yo hotel gambar liuran ke jere so Sudan ko tam ko go wal ko wi ka ran ke tolot da jen ta jo dollar tak itu re so Sudan jo kon dial dal achang arwana mecha dakchamal temal junub to miskarara ne atacha tamalantal bana longa gere de mi nyan padol te ko longo do ku ko to kon dial fala akawe achang fere wo chang mi chang yo jol ka cha chwala nyal ku chieni chiria ko maun la chang aba won je ko ben kurbar wuñu dong bu ngwang bu luñi chang bu luñ ko koñ kon runu je ba ngwang ba gwa o wolo ko koñ tel lumbo ko pati mucha ko ci tang ne boy achang mi kon nani te irun bu ko lay twai. Wow. It's very amazing, no? Okay, nice. Okay, Bulek, like, Shisha Lainilat go tele promoters now. Yeah. So, do you have any collaboration with the other artists like those of ke3, those of Lul Simon, Wing Boys, like, now in this music, like, Leljek group, Mitayan group, do you have any collaboration? Yeah, that collaboration ke panan di Chobjok, that collaboration kona kai one ke wood mutually jay hot ke take on the face. Yeah, tane ke dit ke tu ke rona chua, that collaboration kona SW, that collaboration bok on Lul Simon ke cross, can look at it ke cross. Thank you. Thank you so much. Your last message, TMD lar. Yeah, manyam dia laru kon dia talwai ke dia panan ko bode ke chombo ko de ja anaran dera goro de ta responsible leni music ka gore ta gol ajal live ran ta na. Thank you so much. Thank you. Enjoy.